Toomas. Ja me mõlemad lõpetame sellel kevadel ülikooli. Aga meil kummalgi ei ole ikka veel lõpetamiseks outfitti. Ja mida paremat teha, kui tulla vaadata omale odav riietus uuskasutuskeskusest. Ja täna olemegi tulnud näiteks Tähesajusse. Ja meiega on kaasas Lisanna, kes on moehuviline ja tema aitab meil täna lõpuoutfitid uuskasutuskeskusest välja valida. Vaatame, kas me leiame midagi. Mis on sellel suvel nagu siuksed põhilised värvid, mis võiksid olla lõpetamisel? Türkiissinine, korall, roosa on selle suve värvid, aga tegelikult lähevad ju kõik värvid. Siin on, ma näen heledad. Okei, seda ma ei näidki enne. See on väga armas. See on väga armas. Okei, selle ma arvan, me võime isegi panna kõrvale. Ja mulle tundub, et siin ei ole nagu vist mingit silti ka väga kuskil. See on New Yorkeri kleit. Samas. See on teiselt ringilt, nii et see on nagu keegi on juba selle valiku teinud. Keegi on juba selle valiku teinud. Ma ei tea, selle me võime kõrvale panna. Ja ma saan siit hästi kokku tõmmata. Jaa, okei, see läheb kõrvale siis. Ma lõpetasin sarnase kleidiga lasteaia kunagi. Minu mõnast oli vähemalt. Vaata, kui nunnu. See annab mulle veits seda vibe'i, vaata, kui need britid on vaata siuksed, kes kannavad hästi palju meiki, teevad hästi suuri soenguid. Ja siis veits välja nagu see mingi Fruitmatesi kleit seal. Ja täpselt. See on nii õige. Võin sulle pärast pildi saata. See on väga naljakas, meil hästi palju TikTok'e. Nad panevad mingi 9-aastastele mingi hästi palju meiki ja kõike. Ja siis see paistis täpselt siuke kleit välja. Need kangad on nii toredad osadel. Oh my god, see on mingi pidžaama üldse, jah. See on nii tore. Aga ma ei kujutate, kes kannab seda. Okei, võib-olla. See on, siia läheks mingit ägedat särki vaja. Ja, ta on tegelikult väga cool. Väga cool. Kuule, kas baleriinad on sellel suvel moes või ei ole? Ma ütleks, et nad ei ole kunagi nagu moest väga välja läinud. Kusjuures minu meelest vahepeal mingi kõik vihkasid neid just. Mina olen oma asjad leidnud. Nüüd me läheme proovima. Nii, kuna Eliise on läinud juba kabiini riietuma, siis vaatame ka, mida meesterahvas saab omale viisakaks lõpetamiseks. Et ega siin väga palju stange valikuid ei olegi vist. 4-5 tükki, mille vahelt valida, nii et siuke 5 minuti otsing, ma usun. No loota võib. Võib-olla alustame triiksärkidest siis kohe, et... Selline klassikaline must, ei saa kunagi valesti minna sellega. Ma just mõtlesin ka, et must on tavaliselt kindla peale minek. Et võib-olla niisugune erkvärv toob liiga esile mind. Kas on võimalik lahendada ka lühikese varrukatega? Pintsaku peale paned siis tegelikult diplom kätte, siis on pintsak peal pärast, siis ka maha kohe edasi. Selline natukene Hawaii stiilis on ju. Jaa. Iseenesest see toon meeldib. Aga proovi. Proovime. See võiks minna selle sinise pintsakuga, mis me just enne vaatasime. Et ma arvan, et see on teine mu lemmik praegu. See on veits värvi. Aga see ei ole siuke nagu... See ei ole, ja. Kui me proovime niimoodi näiteks. Paneks pigem nende sinakate pükstega juba. See on nagu liiga tugev kontrast. Ma olen täitsa nõus sinuga. See oleks ideaalne, kui oleks mingid lillad püksid, nagu lilla alad. Ma kardan, et me ei leia. Siin on beežikad, siin on sinised. No siin on näha, et siin ei ole. Yeah.
nii. Okei, aga pintsakutest võiks ka midagi olla. Ja meil on siin klassikalised mustad, on ju. Ühesõnaga, see on 15, see on 10, kokku 25. Kui me tahame olla 40 euro hinna piiris, siis me oleme praegu väga ilusti seal. Jah, saaks veel mingi tehteid juurde vaadata. Ja ma ütleks, et see on kindlasti väga suur õnnestamine, väga ilus kleit, istub väga ilusti. Ei pea isegi lühemaks tegema, ei pea sisse võtma. Näeb täiesti imeline välja, sobib kingadega ka. Super. Aga kuidas tagant? Kas tagant on nagu... Tagant istub väga ilusti, väga ilusti. Okei. Reaalselt. Läbipaista ei ole kusagilt? Väga super. See on, kingad on ka kusjuures ülimugavad. Enne siin ühe tädiga arutasime, et kui kingadel on sükene asi siin, siis järelikult need on mugavad, et teile ka teadmiseks. See on mulle suur, päris suur. Nagu kui see oleks mingi niimoodi tegelikult annaks parandada. Aga kas sellist asja üldse saab nagu ümber teha? See on üsna niisugusest huvitavast materjalist. No midagi kindlasti saab, aga see on juba nagu põhimõtteliselt täitsa ümber teha. Okei, ühesõnaga see on no-go. See seelik on natukene suur mulle, see vajub liiga kuusade peale. Ma tunnen, et nagu mul on kogu aeg väike hirm, et see kukub alla. Aga see bluus on isegi päris lahe. Ta on ilus ja teidiks on kindlasti tore, aga lõpetamiseks peaks mingi särgi alla panema. Teidiks, ma ütleks, et lausa perfektne. Sõltub, kui väga mulle kutt meeldib selles suhtes. Aga jah, ma arvan, et see ka ei ole võib-olla lõpetamisel nagu kõige parem valik. Ja. Nüüd ma olen täiesti tinkerbell. See on väga ilus. Mulle meeldib. Mina ei ole suur fänn, aga samas see on nagu rohkem lõpetaja vibes kui need püksid ja see seelik. Nii et... Ei, ta on cool selles mõttes, et ta on väga lõbus. Särtsakas. Ta on särtsakas. Jääb vähemalt silma, ma arvan, pildi pealt kindlasti. Ma tunnen ennast nagu mingi kruiisitantsija või midagi. Ei no ma näeks küll, et on inimesi selle esimene oli ikkagi kindlalt lemmik ja see heleroosa, et pigem siuke virtsikuroosa, ta on rohkem siuke suvevärv ka ja istus väga ilusti ja oli jällegi koos kingadega ilusti hinnapiiris. Meil oli suht kõik hinnapiirist. Oligi. Ja meil oli kõik hinnas. Mulle endale meeldis kõige rohkem teisena see roheline kleit, aga no ja ta ei ole väga lõpukleit, pluss siit rinnast ei istunud hästi. Ja tegelikult see seelik ja see mustsärk oli ka väga tore, aga jällegi mitte lõpetamiseks, nii et see on kindel võitja. Mulle isegi tuldi ütlema siin ka, et ma olen Ocean Cressivaja, et see tegi mind väga rõõmsaks. See reaalselt pani mind mõtlema, et ma lähengi sellega. Ma ei pea rohkem enda asju proovimagi, ma peaks lihtsalt sellega koju minema. Igatahes, kui me jätame vöö välja praegu, siis eelarveliselt see tuleks ka alla 40 piiri. Kingad on 10, püksid on ka 10 6 ringis ja see on 6 ringis. Ehk siis tegelikult mulle isiklikult meeldib see variant kõige rohkem. See on väga ilus. Ta on tume veidikene, aga ta on väga šef. Sa saaksid minna sellega vabalt õhtusöögile. Siin oli see sinine sisu ka. Ja, et see toob... See on nagu täpselt ju sama värv. See toob esile ka lipsu täitsa. Kui ma peaksin valima, siis ma ütleks, see on minu üks top.
ja väga palju sinist. Jah, et kui enne tõesti üleni must, siis tumesinakad nüüd. Et hinnaklass on ka tegelikult üpris sama, et kõik pintsakud on 6 euro klassis. See oli meil 2,50 lipsu eest, 6 eurot pintsak, samamoodi triiksärk ja püksid, kingad 10. Järgmine pilt. Ei no, mulle täitsa meeldib, ta on tegelikult väga lõbus, rohkem värvikam, ei ole nii igav. Ei, mõtleme, et kui ma diplomi võtan kätte, et siis pärast on hea võtta ära näiteks seljast ja siis käiagi niimoodi näiteks. Jah, otseartega. Kui lipsu ei ole, siis tehakse esimene nööp lahti ja kui sa oled puhkusel, tehakse 2 nööpi lahti ja 3 nööpi lahti tehakse siis, kui sa oled ennast müülmees. Seda on hea teada, ehk siis lõpetamiseks võiks olla umbes niimoodi, noh? Oota, see pita ju jumala hästi. Oota. Värvid on väga ilusad. Diskoliigutuses. Leida, kui pintsaku saab 6 euro eest, samamoodi püksid, särk, siis jalanud veel 10 juurde. Ja nagu minu arvutamine ütleb, 28 eurot just, et on võimalik täiesti rohkem casual fitiga ka minna. Mina sain endale lõpetamiseks outfiti, mul läks kokku 25 eurot. Kuigi mina ei saanud tervet outfiti, siis võtsin ikkagi särgi endaga kaasa, 6 eurot. Nii et alati ei pea otsustama kõige uuema kleidi või ülikonna kasuks. Ka teise ringi poolidest leiab väga hea valiku. Kommenteeri video alla, mis oli sinu lemmik outfit, nii minu kui ka Eliise puhul. Tšau! Tšau!